Beautiful Queen May should be very careful with this actress wey dem dey call Anita Joseph. My country people, the matter wey e dey ground na I carry come give una o. No be small thing dey happen o. Wetin Anita do wey make people dey drag her, wey make people dey advise May make e dey careful of Anita. Anita of all people wey we know say Anita dey always dey support Queen May. Anita Joseph that I know is one of that actress that is a big fan of Queen May, always supportive. Like, Queen May is even her ambassador, her brand ambassador. You get the point. So the information wey dey circulate now, e dey funny me. Guys, I go gist una, make una come hear wetin Anita do to our beautiful Queen May. The thing wey e do, e dey shock a lot of people, wey make dem dey enter comment section from where they post the thing wey dey happen between May and Anita. People come dey advise May, hey, May should be very, very careful o. See, Anita is the heart wey im get, e no be better heart na im she get towards Queen May. Say Anita were once, abi was once Judy Austin bestie inside Nollywood industry. See all the thing wey e dey do na camouflage. Say im dey form say im love Queen May. E dey carry her body because of say people love Queen May. She's benefiting from Queen May. That's why she's forming, she's pretending as say im love Queen May. Say im no love Queen May genuinely. Make una come hear ogbonge, my country people. The thing wey happen be say Cutie Julies, blogger wey we know, popular blogger, everybody knows Cutie Julies, make this post now wey una dey see for una screen like this. Omo, my country people, everywhere burst. People be like, wetin dey happen? Cutie, you know say Cutie no dey always dey carry news anyhow. Anything at all wey Cutie carry come out, e dey always dey be true. So make we just read wetin im post. Cutie J publish this post now, wey talk say, just remember Juju and Uncle Yul. Uncle Yul and Judy Austin na im dey refer to. He said presented themselves as supposed bestie for more than 7 years before May finally come see, come know say Juju na her husband mistress. Okay, so dem dey do bestie bestie things, no be lie, because Yul Edochie dey always dey post Judy, happy birthday to the queen of Apricon, this and that. They don't know say na mistress na im be to Yul. Okay, so read it down with me, make una see wetin Cutie Julies published. Im talk say even Anita Joseph, that is suddenly May's bestie, knew about Juju and the Yul all these years. Una dey get am? But very typical of Nollywood. He said they all kept quiet and were showing May Edochie fake love. Una get the point? Okay, they dey show our beautiful Queen May fake love, whereas they know say her husband dey date Judy Austin inside Nollywood. They are supporting Yul and Judy doing doing wey dem dey do. No be small thing, ah. Guys, no be small thing dey happen o. They dey support Judy low key dating Yul. They come dey show May fake love. Make una dey hear am o, no be small thing. So he went ahead and said Anita and other actress wey he no mention their name, they was supporting Judy and Yul before Yul and Judy case come come out online. You get? Okay, May come know everything. As May come know say this dey happen o, you get the point. All of them come enter house. They come dey be like say they no know. They support Queen May. You get? They play. See wetin he talk for here. So me, I no go fit mention the word. Ekwensu advocate. So my country people, na this thing now na im dey cause wahala inside social media, on Instagram comment section. Dey funny me o. A lot of people begin to dey advise Queen May. They tag her on Cutie Julies comment section. They say make e run away from Anita. Say Anita is a very hard human being. Say Anita na strong human being na e be. Say e don tey wey dem dey wait for her matter to cast. Say now they don see the reason. Say Anita no be better friend. Anita this, Anita. My people, My own is that me, let just listen to what I have to say. Me is that I no see anything wrong in what Anita did, not coming to Queen May, abi going to Queen May then to tell her that her husband was having an affair with Judy Austin. You get the point? E go be like say she wan come put asunder. Make una dey get me. These people just wan spoil the relationship Anita and May don dey have already. You get the point? If to say Anita run that time before the thing cast online, go tell Queen May, "Ewe, see o, your husband is having an affair with somebody o, wey dem dey call Judy Austin in our industry, Nollywood." E go be like say she wan go put asunder. People no go understand am. They go still drag her why she go do am. So e better as the thing take come out, as e take come out that time, she come support the person wey you wan support. You know as e dey be now. You no go just see. No be say dem dey hear, dem dey see the two of them together. No be say dem don catch dem wey dem dey do do veve. You get the point? So even if you wan go tell Queen May, e no get evidence. Na rumour, na rumour. E go just talk say him hear. And if May ask Judy, Yul that time, her husband, Yul no go gree. E go deny, e go talk say na rumour, make e no listen to gossip. So make una stop to dey drag Anita. I no see anything wrong wey im do for this matter. Say e no tell Queen May say her husband was cheating, e no mean say im no love the person, im dey show the person fake love. People, make una dey understand the thing wey dem dey comment for comment section. E dey vex me. People no dey reason. People no dey reason. If my friend now come dey tell me say my husband dey do this one, I go dey look that person. Wetin concern you? You get? But anyway sha, drop your thoughts. Wetin you think for the matter? This one na my opinion. Na my opinion. Everybody is entitled to his or her opinion. Make you drop your own opinion on the comment section. Thank you. Please like this video so that YouTube will suggest it to other people. Thank you. See you in my next video.